Baldur, þetta hafðist hjá okkur í dag 63 stig í fyrri hálfleik sem var kannski leggja stóran grunn að þessu. Já, við náttúrulega hrikalega upplifir inn í fyrri hálfleik og hérna skorum mjög mikið og það náttúrulega var kominn mikill munur á milli liðana sem náttúrulega var mjög gott. Svo það þessi svona góði kafli þeirra í byrjun seinni hálfleiks, kannski svolítið skrítið hvað þið voru lengi að finna svör við svæðisvörninni sem að Fjölnir mætti með. Já, þetta náttúrulega bara, þú veist, gerir stundum í körfubolta, maður vill ekki lenda í þessu, en hérna, þú veist, þeir voru mjög aggressív, voru að sækja á okkur aftur og aftur og aftur. Samanskapi voru við svona hikandi á móti svæðinu þeirra og að tók okkur langan tíma að finna rytma. En síðan kom það og við kláruðum þetta og það sýnir bara karakter. Hefur gengið vel hjá okkur í síðustu vikur og er það ekki einmitt svona leikur sem hefur verið svolítið hættulegur fyrir ykkur á móti orku miklu fjölnislíf? Jó, það eru bara allir leikir í þessari deild stór hættulegur. Það er bara mikið af gæðum í gangi og ef þú ætlar að koma með hangandi hausinn í leik og tapar, það er bara þannig sem að deildin virkar. Jasmín ekki með í dag og er í gifsi á höndinni, er þetta alvarleg meiðsli? Hann er puttabrotinn, þannig að við verðum bara að sjá hvað það tekur langan tíma. Næsti leikur á móti þinn fyrir félagum í Þór á Króknum, hvernig við búast þar? Bara líst mjög vel á það, bara verður gaman að takast á við það verkefni. Þeir eru búin að spila mjög vel og bara gaman að mæta hörkuliði.